Саха оһуохайа аан дойду историятыгар киирдэ. Оһуохай үҥкүү суолтата араастара. Гиннес рекордун олохтуур тэрээһин хайдах быһыылаахтык бардай? Оһуохай инники кэскилэ. Бу туһунан биһиги биэриибитигэр көрүҥ. Оһуохай аар-саарга аатырда. Саха сирэ Россия судаарыстыбатын састаабыгар киирбитэ уонна Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 380 сылыгар анаммыт Туймаада 2012 сыллааҕы ыһыаҕа историяҕа киирдэ. Улуус-улуус аайыттан дьон-сэргэ анаан-минээн оһуохайга кытта кэллэ. Таҥас-сап дьэрэкээнэ, киэргэл-симэх эгэлгэтэ манна буолла. Город Алдан кэллибит, сөп. Куранаахтан кэллибит, 25-пит. Онна урукуттан урукаттан мин кыттабын, онно мунна хэп. Ол гынан баран улуу олоххоһут буолбатахпын, кынат буола кэллибит, үөрэбит, көтөбүт. Бары дьоллоох курдук санана сылдьабыт. Үөрэр, үөрэр буоллахпыт дии. Сахабыт сирэ, онно бу сахалар бааллар диэн иһиллэрэ. Уонна биһи оһуохтарыт культурабыт, оһуохайбыт, өбүгэлэрбит оһуохайдарын өрө тута сылдьарбыт сахалар ааттарын ааттатар буоллаҕа тем более Гиннеска киирэллэригэр диэн. Оһуохайга сылдьар наһаа үчүгэй мин сөбүлүүбүн. Хайаан даҕаны ыһыл аайы оһуохайдыыбыт, хаатар биирдэ эргийэн тахсаҕын, төһө да ыксаабыт, төһө да тымныы ардах буоллаҕына дии. Үчүгэй, оһуохай хайаан да баар буолуохтаах. Бар буоллун. Биир да конкурсу, биир да улахан ыһыахтары көтүппэккэ дьыл баччааҥҥа кэриэһэй. Манна били кыайыы ыһыаҕар кэлэммин бастаабытым. Бастаатыҥ диэбиттэрэ. Вот. Бу быйыл Ньурбаҕа барбакка манна кэллим. Столицабар дьэ бу киин куораппар оһуохайбыт аан дойдуга таһаарар хайта суох буолуохтаахпын. Ону көрүөхпүн наада. Өр күүтүүлээх, сылаалаах бэлэмнэнии, түмсүү, сааһыланыы кэннэ Улуу Оһуохай саҕаланна. Оһуохайы Сунтаартан төрүттээх Дархан этээччи Александр Саввинов таһаарда. One, go! Ох курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан, эдэрдиин-эмэнниин илии-илиилэриттэн ылсан, тоҥолохтон тутуһан, тарбахтартан тардыһан, Эллэй эһэбит саҕаттан этиллэн кэлбит эһиэкэйи эҥэриттэн ыллылар. Омоҕой оҕонньор саҕаттан олохтоммут оһуокайы оройуттан туттулар. Аҕыс кырыылаах алтан сэргэ тула 36 эргиир биир күрүс хамсанан оһуохайдьыт тылын үүт-үкчү түһэрэн, баараҕай байҕал, дохсун долгун кэриэтэ үллэ мөхсө сытта. Оһуохай саха норуотун культуратын, сиэрин-туомун, итэҕэлин кэрэһэлиир, искусство бар жанрдарын түмэр чулуу айымньы. Үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйүү күнү батыһа хааман, эт-хаан, өй-санаа өттүнэн түмсүүлээх биир буолууну көрдөрөр. Оннооҕор оһуохай олоҥхотооҕор кырдьаҕас диэн бэлиэтииллэр. Саха киэнэттэн айыылардыын алтыһар кэмҥэ үҥкүүлэнэр үҥкүү буоларын быһыытынан, бастатан туран итэҕэл өйдөбүллэрэ киирэллэр. Ити айыыларга сүгүрүйүү, күҥҥэ сүгүрүйүү өйдөбүлэ киирэллэр. Оттон историяттан уонна наукаттан этиллэринэн сибээстээтэхпинэ, хуннартан уонна курукааннартан биһиги эрабыт биир тыһыынча сыл инниттэн бу үҥкүүлэммит үҥкүүлэр буолаллар. Оһуокай оттон сиргэ-туомҥа киирэ сылдьар. Сиэртэн-туомтан хайдах да таһаарбаккын. Холобур, ыһыах сиэрин-туомун саамай чыпчаал өйдөбүлэ уонна ыһыах идеятын саамай тута сылдьар көрүҥ оһуокай буолуо дии саныыбын. Олоҥхоҕо оһуокай диэн тыл этиллибэт эрээри, оһуокай философията онно эмиэ киирэ сылдьар. Холобур диэн күн дьоно диэн. Ити Гаврил Васильевич Ксенофонтов наһаа үчүгэйдик эппитэ. Саха диэн хантан саҕаланарый диэн, сах саҕаттан саха диэн тыл, сака диэн тыл туохтан саҕаланар, күн өйдөбүлүттэн саҕаланар диэн. Холобур, ойууттар гимнарыгар сахалар күн дьоно диэн ааттаналлар. Оччотугар буолла күҥҥэ үгүрүйүү самый главный идеята бу оһуокайга киирэ сылдьар. Ону буоллаҕына күн киһитэ күнү батыһар диэн олоҥхоҕо этиллэр уонна күн киһитэ күн өттүттэн кэлэр диэн. Төгүрүмтэ үҥкүү үгүс омуктарга бар. Ырыа, үҥкүү бииргэ холбоһон, биир тэтими үөскэтэн киһи туругун бары өттүнэн тупсарар, күүһү-уоҕу, эрчими иҥэрэр аналлаахтар. Үгүс омуктарга баар. Ордук этиэм этэ түүр-монгол омуктарыгар холобура биһиэхэ сахаларга оһуокай, буряттарга йохар, алтайдарга айынах, анньа диэн эттээхпинэ, ханнык баҕарар омуктарга баар. Нууччаларга эмиэ баар, то нууччаларга круговые хороводные танцы диэн. Наһаа былыргыта быһыытынан туох диэн солярнай символиканы кытта иһитимнээх, солярнай культу кытта, культ солярнай уонна наһаа элбэх манна мифологическай символлар киирэллэр. Холобура буолла тотемическай, тотемизм да өйдөбүллэрэ киирэллэр. Уонна төрүт төрүттэрбит культара эмиэ киирэллэр, ото уонна айыылар культара эмиэ киирэллэр. Онон мин санаарбынан бу эргимтэҕин күлүнэр үҥкүүлэр традиционнай культура саамай уустук феномена уонна көрүҥэ буолаллар. Оһуохайга олох көстөр. Үҥкүү тэтимин үс чааска араараллар. Саҕалааһына сүгүрүйүү, хаамыыта айан, оттон үһүс түһүмэҕэ көтүү дэнэр эбит. Саха культуратыгар даҕаны, саха өйүгэр санаатыгар, философиятыгар даҕаны айан киһи олоҕун айан курдук көрөллөр. Ити киһи кыра оҕотуттан улаатан, онтон эдэр сааһа, онтон кырдьар сааһа барыта айан айан курдук. Онон буоллаҕына бу үҥкүү философията саха олоҕун уонна саха өйүн санаатын барытын толору көрдөрөр диэхпин баҕарабын. Биһи оһуокайбыт наһаа элбэх символларыттан холобура маннык аҕыйах символ эттэн көрдөхпүнэ ити вечность диэн ол аата буоллаҕына тэтим бу бириэмэ ситимэ диэн бириэмэ тэтимэ диэн быстыспат ситим диэн былыргы аныгы билиҥҥи олох быстыспат ситимэ диэн олох уонна өлүү өйдөбүлэ диэн олох алтыһа сылдьар ситимнэр эмиэ ону таһынан буоллаҕына сайдыы ситимэ эволюция ол аата спирали спиралевидное вознесение диэн итини учуонайдар наһаа үчүгэйдик дириҥэтэн кэпсииллэр суруйаллар оччотугар буоллаҕына ити сайдыы бэлиэтэ диэн эволюция уонна буоллаҕына бу ситими халҕаан барыы диэн. Оһуохайга саха дьоно түмсэн биир санаалааҕын, итэҕэллээҕин көрдөрөр. Айыылартан алгыс ылар, көрдөһөр, ааттаһар, үҥэр-сүктэр. Онон бу бэйэтэ уһулуччу суолталаах айыылары кытта ситими олохтуур сиэр-туом эбит. Ол иһин да үҥкүү диэн ааттаммыт буолуон сөп, айыыларга үҥүү диэн. Онон бу үҥкүү, бу үҥүү диэн кытта бу ыкса сибээстээҕин уонна бу тойугунан толоруллар буолуохтарын сөп диэн биһиги эмиэ бүгүн сабаҕалыыбыт. Боһуокай кэмигэр дьон дьону кытта уонна дьон айыылары кытта сибээскэ киирэллэр сөп. Ону холобура бу оһуокайдьыттарыҥ биһиги айыыларга отчуоттуур курдук буолаллар сөп. Биһиги оһуокайы ыһыаҕы ыстыбыт, оһуокайы тэрийдибит, айыыларга сүгүрүйдүбүт, кымыс ыстыбыт диэн барыта отчуоттааһын. Онон холобура бу эмиэ сиэри-туому толоруу толоруллубутун туһунан айыыларга отчуот курдук дьэ аналлаах оһуокайдар бааллар эбит. Онон холобура сүрүннээн оһуокай икки арааһа баар диэн этэ былыргы өттүгэр. Бу сүгүрүйүү, үҥэн үҥүү-сүктүү, иккиһинэн буоллаҕына сиэри-туому толоруу диэн. Билигин оһуокайы тилиннэрэр, тарҕатар сыаллаах араас дьоро тэрээһиннэргэ түмсэ түстүбүт эрэ оһуокайга киирэр эбит буоллахпытына, урукку дьылларга сиэр-туом үҥкүүтэ буоларынан, онно ордук суолта биэрэн, оһуохайы ылбычча мээнэ толору былыр бобуллар эбит. Урукку өттүгэр холобура оһуокайы кыһыҥҥы өттүгэр хаһан да оһуокайдаабаттар диэн биһиги түмүккэ кэллибит. Ол оннугар сайын ыһыах кэмигэр уонна онтон өссө ол ыһыах иннинэ оһуокайдаммат оҕолору холобура оһуокайдаатахтарына туох тарбыйах абааһытын уһугуннараҕыт диэн киирэннэр үүрэн таһартыллар эбит билигин оһуокайдаамаҥ диэн онон холобура оһуокай урукку өттүгэр итэҕэли кытта сибээстээх буолан ыытыллар кэмнээх кини көр-нар эрэ буолбатах кини итэҕэли кытта ыкса сибээстээх онтон билигин биллэн турар иллэҥ кэми атаарыы биир көрүҥэ. Саха оһуохайын чинчийии, үөрэтии сүүрбэһис сылларга саҕаламмыта. Оһуохай тылын-өһүн, матыыбын, хаамыытын тэтимин наардыыр Үгүс матырыйаалы оччотооҕу научнай экспедициялар кыттыылаахтара хомуйбуттара күн бүгүҥҥэ диэри архыыпка хараллан сыталлар. Оччотооҕу үөрэти билиҥҥи киһини соһутар чахчылара үгүстэр. Оттон биэһини сыллардаахы Мария Яковлевна Зарницкая, киниттэн биһиэхэ күтүн наука таһаарбыт бастакы киһи буолла дии. Кини 300 варианы көрбүт. Билигин ол үсүс вариантан отой аҕыйаҕа хаалбыт дии саныыбын. Аны туран кини ол Марк Николаевич Жирков, Мария Яковлевна хаҕа саҕалааҕы дьоннор адьахайдаа эппиэтинэстээхтэр. Уонна ол хаҕана наһаа үчүгэй таһымҥа тута сылдьыбыттар наука таһымыгар. Экспедиция бөтүн оҥороллор эбит. Аны экспедициялара бу комплекснай эбит. Бу музыкант да баар, хореограф да баар, тыл үөрэтээччи да баар. Бар оннук бараннар. Ол иһин кинилэр хотуулаахтык үлэлээбиттэр. Билигин буоллаҕына ол оннук экспедициялар суохтар. Биирдиилээн хайдах эрэ жанр тыл тыл өттүн эрэ аҥардастыы үөрэтиэхтэрин сөбө эбэтэр ырыа эрэ өттүн үөрэтиэхтэрэ. Оттон үҥкүү өттө хайда эрэ эмиэ үөрэтиллэ сатыыр даҕаны ититэ суох. Наһаа синкретическэй үҥкүү синкретическэй көрүҥү буоллаҕына комплексно чинчийиэххэ наада. Гуманитарнай чинчийэр институт сотрудниктара быйыл саха эргимтэн күүтүн туһунан кинигэ таһаардылар. Оһуохай сайдан кэлбит историятын учуонайдар революция иннинээҕи, сэбиэскэй кэминээҕи уонна уларыта тутуу кэннэ диэн араараллар. Ону тэҥэ суолтатынан, тэтиминэн, аатынан наардааһын баар. Оһуохайда дииллэр эбит дьуохар, үҥкүү, үгэ, төгүл диэн. Ону бу төгүл диэн биллэн турар механыахпар ити былыргы олох тыл ол Миндендор фаҕанааҕы туттулла сылдьыбыт билигин ким да төгүл диэн туттуллубат. Билигин оһуохай диэн сүрүннээн туттуллар, дьуохар диэн биирдэммит. Онтон үгэ диэн оһуохайга сыһыаннаан тутталларын биһиги бу иккис Малдьаҕарга Хаҥалас улууһугар тутталларын экспедиция кэмигэр билбиппит. Уонна олус диэн дьиктиргээбиппит. Холобура, үгэ диэн тыл оһуохай диэн суолтаҕа туттулларын. Үгэ диэн онно кинилэр туох бэйэ-бэйэни хоһуйсуу, үгэлэһэбит дуо диэн. Ол аата баҕар бу, бу тыл термин баҕар кэлин үөскээбит буолуон сөп. Били туоҕа анала умнуллан дьон-дьону бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтии курдук ол кырдьык оһуокай кэмигэр дьоннор бэйэ-бэйэлэрин үгэргэһиилэрэ эмиэ баар. Уопсайынан дьон-дьону кытта сыһыана диэн. Оһуокай философията олоҕу кэрэһэлиир. Оһуокай тыыннаах көстүү буоларынан кэми кытта тэҥҥэ уларыйан иһэр эбит. Онтон аны оһуокайдары өссө түөлбэлэринэн көрөн араарыы баар. Холобура, ол түөлбэлэринэн араарыы ордук ити хамсааһыннарыгар үчүгэйдик тахсар эбит. Ол курдук ити чинчийээччи Мария Яковлевна Жарницкая били хаамыытын чинчийбит киһи оһуокай түөлбэлэринэн көрөн биэс арааһа баар диэн быһаарбыта. Ол курдук Аммалыы, Дьокуускайдыы, Уус Алданныы, Өлүөхүмэлии уонна Бүлүүлүү диэн. Оһуохай кэнники сылларга саҥалыы тыыннанан сайдар. Ол эрэн араастарынан уратыта умнуллан, биир халыпка киирэн эрэр диэн учуонайдар бэлиэтииллэр. Билигин мин санаабар Бүлүү оһуокайа ордук күүскэ сайда турар. Тоҕото тонна биллэрэ буолуо, дьоннор итиннэ этэргэ дылы киһи санаатынан салайтаран олорор. Онон кинилэр санаалара күүстээх буолуо баҕар. Ол иһин күүскэ хорунан туран, дьаныһан туран уонна олох болҕомтолорун тутан туран илиилэрин араарбакка илдьэ сылдьаннар баҕар ити өттө күүскэ сайдан иһэрэ буолуо. Бүлүүлүү оһуокай көрүҥэ. Оттон холобура ити Таатталы оһуокай наһаа үчүгэй оһуокай көрүҥэ дьиҥинэн. Хайда эрэ умулла быһыытыйда диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ Таатталы оһуокай наһаа холкутук, олох хайдах эрэ атын соҕустук ылланар эбит. Онтугайбыт эмиэ үтэ быһыытыйда. Киин улуустар оһуокайдара хайда эрэ наһаа туохха баран эрэр, биир халыыпка киириэхчэ курдук буолан эрэр. Ону мин этиэм этэ, оһуокай төһөннөн элбэх араастаах даҕаны, оччонон кини баай буолар. Ити арааһа сүтэн бардаҕына оһуокай бэйэтэ сүтэн барар. Ол иһин төһө кыалларынан хас биирдии улуус бэйэтин оһуокайын бүөбэйдээн таһаарыахтаах. Ити мин итиннэ Сима Петровна Толстякова бу кэнники сылларга үлэлэһэрин хайгыы көрөбүн. Кини ити Хаҥалас оһуокайын кытта дьаныһан туран үлэлиир. Хаста да конференция барбыта Хаҥалас улууһугар. Ото хаҥаластар маладьыастар диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ итиннэ кинилэр бэйэлэрин носителлэрин кытта уонна бэйэлэрэ ити оһуокай этээччилэрин кытта баһаам элбэх үлэни ыытан эрэллэр. Өссө даҕаны ыытыахтара дии саныыбын. Ити курдук хас биирдии улуус ким да этэрин күүппэккэ бэйэлэрин санааларыттан үлэлэстэхтэринэ Ити норуот көрүҥ, онон норуот бэйэтэ эрэ көмүскүүр, хайыннарар эрэ кыахтаах. Быйыл оһуохай түмэр күүһэ хаһааҥҥытааҕар да сүдү буолла. Ол курдук түөлбэ, улуус диэн арахсыбакка, Гиннес рекордун олохтуур санаа республика сахалыы куттаах дьонун барыларын биир түһүлгэҕэ муста. Оһуохайга бэлэмнэнии киин куоракка уонна улуустарга эрдэттэн саҕаламмыта. Дьон санаатын сааһылаан, өйүн түмэн, араас-араас дьоро түгэннэргэ сөп түбэһиннэрэн оһуохай эгэлгэтэ барбыта. Ыам ыйын тохсус күнүгэр кырдьаҕастар кыайыы оһуохайыгар түмсүбүттэрэ. Ыам ыйын 25 күнүгэр бүтэһик чуорааны баттаһа ыччат оһуохайа тэриллибитэ. Бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр кырачааннар сатыырдыын сатаабаттыын илии-илиилэриттэн ылсыбыттара. Бэс ыйын 12 күнүгэр Россия күнүн көрсө норуоттар сомоҕолоһууларын оһуохайа этиллибитэ. Оһуохай түһүлгэтигэр киирээччилэри ааҕыы түмүгэ оһуохайдьыттары да, көрөөччүлэри да улаханнык сөхтөрдө уонна үөртэ. Саха дьоно ыһыах күн биир сомоҕо буоларын көрдөрдө. It therefore gives me great pleasure to officially recognize the new Guinness World Records title! Итак, новый мировой рекорд Гиннесса установлен! Бу хака оһуокайа көннөрүн күү буолбакка бу барыбытын сомоҕолуур өрө Ота айыларбыты кытта хибээстиир үҥкүүтүн дөссө төл дакаастаатабыт. Күбэҕэ көрдүбүт уонан тыһыынча киһи биир ханааны биир кут таймын олун күүлээн ыллаан бу чахчы сүрдээх киһи сүргэтин көтөҕөр. Уонна ханаар бу чахчы бүйү хомоҕобутун көрдөрөр бүгүн түгэн буолла. Бүгүҥҥү бу оһуохайга кыттыбыппынан наһаа дьоллоннум. Мин бэйэм эмиэ эдэр эрдэхпинэ оһуохайы таһаарар этим. Уопсайынан бэйэм оһуохайы таһаардахпына мен наһаа бэйэбэр элбэх кругу тардааччыбын. Ол иһин буоллана оһуохайы ханна да буоллун батыһа дьоннаар оһуохайга сылдьааччыбын. Бүгүҥҥү оһуохай буоллана бу дьон наһаа үчүгэй саха сирим дьонноро кэлэннэр үчүгэй бат активнатык кыттыбыттара, конечно, хас биирдии саха киһитэ барыта үөрэр. Оһуохайга түмүк санаабар үчүгэй баата кытынныбыт. Биһи бу иккис курукка сырыттыбыт. Тугу биэрэр оһуохай киһиэхэ? О, биэрэр элбэх болду. Бастатан туран киһини киһи киһи эбиппин диэн хайдары күүстээхтик санана. Ол энергията билэтэргэ дылы маннык ыһыахха оһуохайдаатахха сылы быһа сылдьыан сөп. Уонна өйүҥ санааҥ тупсар, ырааһырар. Импровизация диэни бэһэп баар, ол гынан баран киһим бир өйүгэр санаатыгар маннык кэччиктэри оҥорор. Ол кэччиктэри оҥорон баран, ол кэччиктэринэн бардаҕына кэлэр тыла ону эбэн этэн байытан таһаарарыҥ ол импровизация диэн ааттанар. А так өссө аһыллыа этэ, барыа этэ. Бириэмэ кылгас. 15 293 киһи кыттыылаах Улуу Оһуохай Гиннес рекордугар киирдэ. Бу аҕыйах ахсааннаах норуокка модун ситиһии буолбатах көстүү. Инньэ гынан биһиги кыйма курдук ахсааннаах Улуу Кытай норуота олохтообут рекордарын 10 000 киһи кыттыылаах дракон үҥкүүтүн ырааҕынан баһыйдыбыт. Саха сирэ үһүс төгүлүн рекорду олохтуур. 2011 сыллаахха 1344 киһи биир тэҥҥэ хомуска оонньообуттара уонна Нам улууһун Модут нэһилиэгэр 109 киилэлээх үүтү тоҥорбуттара эмиэ Гиннес рекордугар саарбаҕа суох киирбиттэрэ. Билигин республика имиджин дойдуга тас дойдуларга биллэрии соруга турар. Ол политикатынан оттон билигин тустаах үлэ ыытыллар. Ол иһигэр культура эйгэтигэр эмиэ. Былырыын бары билэрбит курдук хомуска рекорд туруоруллубута, сүрдээх дьоһуннаах ааспыта. Онтон эрдийэн, онтон санаабыт күүһүрэн биһиги бу куорат администрациятын ону оһуокай общественный кытары ситим медиа бөлөх аны оһуокайга оҥоруохха хаамыы элбэх кыттааччылаах диэн санааҕа кэлбиппит. Маннык тэрээһиннэр Саха сирин аатын-суолун аан дойдуга ааттаталлар. Ыһыахха чуолаан Гиннес рекордун олохтуур дьоро түгэҥҥэ Россияттан, тас дойдулартан ыҥырыылаах ыалдьыттар, суруналыыстар кэллилэр. Онон саха оһуохайын туһунан элбэх харах, кулгаах кэтээн кэрэһилээтэ. Бу рекорду оһуохай түмсүүтэ төрүттэммитэ 25 сылыгар анаатылар. Оһуохай түмсүүгэ тыһыынчаттан таха киһи чилиэннэннибит уонна аҕыс улууска филиалланныбыт. Бу 2-3 сыл иһигэр туох бар саха улуустарыгар барыларыгар оһуохай түмсүү баар буолуо диэн эрэнэбит. Оһуохайы чинчийээччилэр, үөрэтээччилэр баҕарар баҕа санаалара биир. Саха оһуохайа төрүт үҥкүүтэ айыылардын ситимниир үгэһэ, сиэрэ үйэлэртэн үйэлэргэ тиийэн саха норуотун түмэ, итэҕэлин кэрэһэлии сылдьарыгар дириҥ хорутуулаах үлэ, чинчийии, үөрэтии, суолта биэрэн туран сыал-сорук оҥостон дьарыктаныы буолар. Оһуокай үөрэтии өссө барыахтаах диэн, онно дириҥин үөрэтиэхпитин баҕардахпытына, өссө материаллар, архыыбынай материаллар элбэхтик үөрэтиэхпитин наада. Уонна оттон бу биһиги кинигэбит биир баста оһуокай үөрэтиигэ биир бастакы олук буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, Бу кинигэҕэ биһиги архыып материалларын киллэрдибит. Ол архыып материаллара онтон бүгүҥҥү оһуокайдьыттарга урукку кэмҥэ биһиги төрүттэрбит хайдах оһуокайдыы сылдьыбыттарын көрдөрүөхтэрэ уонна оттон бу туох экспедиция кэмигэр хомуллубут материаллар эмиэ манна киирдилэр. Шедевр буолар бу потенциальный кыаҕа наһаа улахан. Бу оһуокай. Тоҕо диэтэххинэ наһаа маассабай эбит. Ити бүгүн Гиннес рекордун бэйэҕит көрдүгүт. Ити ити да дакаастыыр. Норуот дууһата буоллаҕа дии. Бу саха киһитин хайдах эн оһуокайдаама диэтэххинэ тыыныма диэбит курдук эн биир. Ол аата буоллана саха киһитэ бэһэт Итини оһуокайдаатаҕына эрэ этэргэ дылы санаата туолар уонна туох баар ис санаатын барытын этинэр уонна туох баар алгыһын барытын инньэ иҥэрэр. Оччотугар бу этэргэ дылы норуот киэнэ. Онон буоллаҕына хайдах даҕаны кини ити Гиннес рекордун бастакы хардыы буолуо баар Гиннес рекорд. Онтон шедевргэ тахыахха наада. Манна буолан наука үлэтин үчүгэйдик хөргүтүөххэ наада. Финансируйдуохха наада. Барыта энтузиастар эрэ диэн хаһан да буолуохтаах. Энтузиастар диэн өйдөбүлтэн уопсайынан тэйиэххэ наада. Билигин сыл хорук оҥостон үлэлиэххэ наада.